Puis voici un intermède où nous sommes emmenés par un solo presque lyrique de saxophone. Voici The Journey for Wits de Tom Hondekin. Chef Philippe Keva apprécie et que nous jouons souvent. On intègre nos clairons dans des pièces modernes qui sortent des traditionnels pas redoublés. Devenu un air traditionnel irlandais, The Irish Washerwoman est plus précisément une gigue, c'est-à-dire une danse vive de mesures ternaires qui vous fera sans nul doute taper du pied ou des mains. City. Chassé, servant de base à la danse. Ici, la danse sera menée par les trompes de chasse qui nous emmènent non loin de nos fêtes de la Saint-Hubert, d'équipage de chasse à cour pour la messe de la Saint-Hubert. C'est aussi le rendez-vous des chasseurs, des sonneries de trompes de chasse, des équipages. Accompagnés pour l'occasion par deux trompes de chasse, Arnaud de Carvin et Florian Delporte. Marchand en 1975 qui fera connaître ce morceau avec sa chanson « Moi je suis tango tango » mais d'autres...
cherche depuis des décennies à acquérir le pouvoir absolu sur le monde des sorciers et des moldus. La musique klezmer trouve son origine dans les villages ou les ghettos de l'Europe de l'Est. Après cet ultime morceau, nous prendrons congé de vous en espérant vous avoir diverti et ravi une fois encore. Programme très éclectique, préparé avec beaucoup d'attention par notre directeur Philippe et ses adjoints Alain et Sébastien. La prestation des trompes de chasse d'Azrock a apporté une touche champêtre à notre ville ancrée dans la ruralité que semblent apprécier les nouveaux venus dans la cité du roi des Mitrons. Voici le moment d'écouter notre dernier morceau. Il s'agit du quatrième morceau d'Éric Pourchet, intitulé Chico Mambo. Il cache quelque part et il nous aurait fait une démonstration, mais bon voilà. Le devoir l'appelle. Accueillons Philippe Cléva pour ce dernier morceau de concert. Et on peut dire que ce soir, Philippe, c'est toi, notre Chico Mambo.